Лакха лоамаш, турпал гӀалаш, хозагӀа болча мехкаех цаӀ ба гӀалгӀай мохк. Цу лоамашкара Ӏаьржа дийнна кӀал йиш йолаш да вай. Вай даьй даим белгалхиннаб кхыча къамашта юкъе дегӀах, синах дохкача эздий гӀулакхашца. Иштта белгала ба вай мехкарий хьинарий эздий хиларца. ГӀалгӀай къаман дукха турпал къонгаш хиннаб, шоай даьй мохк бахьан са Ӏадал кийча болаш. Хала ханаш дукхагӀа мел нийслу, кхы а чӀоагӀагӀа кхотталуш, Даьла диканга сатувсаш хьабаьхкаб вай сийдола даь-ноаной. Бокъо яьлча хьакхеллаб гӀалгӀай мохк. Болх бе йолаеннай чурча гӀулакхий министерство а, кхыйола министерства, ведомстваш а. ХалагӀча балха эттаб къаман яхь йола къонгаш. Вай маьрша дахар ловш, цхьацца болча чурча гӀулакхий органа болхлоша шоай синаш Ӏодахкад. Цар цӀераш вай даккха беза, уж сийлахь къонгий цӀераш йицлургйоацаш, вай мехка дукха мероприятеш дӀакхухь, даьхе бахьан лигарашта хаьттад. Ноябрь бетта пхолагӀча дийнахьа тхо нийсделар СогӀапча, номер 38-ча школе. МагӀалбикерча района кагирхой совето наьха маьршо бахьан са Ӏадиллача чурча гӀулакхий органашка болх беча сержант хиннача КӀоригнаькъан Юсуп-Мухьмада хаьттад. Волейбол ловзаш яхьаш дӀахьош. 30-ча школе деша ваьгӀав 2008-ча шера зуламхоша маьрша вахар хоададеш чурча гӀулакхий органа болх беш хинна программа турпалхо. Школера кулгалхоша шоай аргӀах а эшаш дола гӀо-новкъостал даьд из мероприяти дӀахьош. Тахан Коригов Мухьмад Юсупа воӀ дӀаваьнна, 11 шу доал, 5 ноября 2008 года сецав, Дала ший къахетам болба цунах, гешт долда. Тахан цун лаьрхӀа, цун тӀера хьана 30-й школе Дала ший дуӀа оттаяьй турнире по волейболу. Тахан цун гаргара нах а, цун даь-йижарий, цун нана а аьттув баьннар хьа а вена, йистхилар а, нах багӀа болаш, школе деша бахача хана хов долаш нах мишта байна ба, наха, маӀа наха тархал веза, мишта нах дӀа мишта нах дика бакъахьа хеташ, тахан укхаза оттаяьр, Дала ший аьннадале, тӀехьа иштта хургдолаш наха хов долаш. Турнир оттаеш цхьа хӀама хала яцар, нах дӀааьнначул тӀехьа чӀоагӀа раьза болаш, дог раьза долаш нах, массанахьа тхо раьза да, тхона дика хетар хургда иштта дури аьнна, именно ер школе хьадара нах раьза болаш, чӀоагӀа хоза принять дар массанахьа турнир, сразу оттаергья, цхьаккха проблема яц. Спортзал сразу хьайолар. Хоза хала деррига, хала вӀалла хиннаяц хьакхелла. Дала аьннадале, бицбу бац аьнна хет сона, бицбала йиш яц аьнна хет сона, вай мо кегий, уж мо кегий нах бицбала йиш яц, цар шоай дийна болаш, баха безам болаш, зӀамига кегий нах ма дӀа ма баьннабий, вай бицбала йиш яц, бицбу бажу кхам дий деза, дий деза аьнна хет. Мухьмад эздий саг хинна хилар тешал да-кх цун хеттаяьча мероприятех гулбенна нах бӀаргабайча. Цига шоай новкъост дагавеха баьхка бар Мухьмада болх беш хиннараш, иштта цун цӀагӀара а гаргара нах а. ЦӀагӀарча наха хала дар Мухьмадах лаьца дувц. ХӀаьта программа турпалхочо чурча гӀулакхий органашка болх беча даь-вошас хьоахадаьр, мел даьхен а халкъа а тешаме хиннав ший веший воӀ. Укх мо йолча мероприятех дешархошта доккха масал уж мо бола къаман къонгаш. Добрый день, уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас в стенах нашей школы на соревнованиях по волейболу, посвящённых памяти сотрудника ГОВД города Малгобек Коригова Магомеда Юсуповича, погибшего при исполнении служебного долга. Эти соревнования мы посвящаем человеку, для которого защита Отечества, родной земли, её интересов, поддержание правопорядка — это были не только ответственность, работа, но и святой долг. За время службы в ГОВД города Малгобек сержант милиции Коригов Магомед проявил себя как добропорядочный, мужественный и ответственный человек. 5 ноября 2008 года около 10 часов утра во время следования к месту несения службы неустановленные лица подорвали автомобиль, в котором находился Магомед. От полученного ранения он скончался при доставлении в больницу. За мужество и самоотверженность, проявленные при исполнении служебного долга в условиях, сопряжённых с риском для жизни, сержант милиции Коригов Магомед Юсупович был представлен к награждению орденом Мужества посмертно. Человек уходит, но память о нём остаётся. Пока мы помним, чтим эту память, говорим о нём. Предоставляется родственнику погибшего и сослуживцу Коригову Бекхану Пашаевичу. Аз фадар аьлча, дий хьона, аз командир полка болх баьб, дий хьона, шийтта шера. Под моим началом венавар Мухьмад. Мухьмада лаьца дувц аз, цул тӀехьа, дий хьона, Мухьмад мо дӀакхалхача кегийча наха дувц аз. Ераш фу кегий нах ба аьлча, бар аьлча, Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Эггара хала йола хӀама яр, дий хьона, зулам латташ мехка ха яр из. ТӀаккха даь-наьна цаӀ мара вацар, дий хьона, со волча вена араваккха аьлча, чӀоагӀа юхавийттавар из, дий хьона, хӀанз а ца ваьлча бакъахьа вар хьо аьнна. ТӀаккха, дий хьона, цох хӀама хургдолаш дацар, дий хьона, чӀоагӀа настырный вар, укх мехка латта хӀама, дий хьона, дакъа доахаш, со а яхаш, дий хьона, къамаьл дар хьадеш, дий хьона, кхы цу ца вуташ, дий хьона, аравалар хилар цун. Араваьнначул тӀехьа, дий хьона, оаха баь болх мишта бар аьлча, граница яр тхо, еррига граница, республика мел йола граница, дий хьона, доал деш дар тхо, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, граница, дий хьона, уж бахача кегийчарна представлени хургьяц цо, дий хьона, лесной массиваш, лоамаш, цӀекъо леладеш хулар, дий хьона, дийнахьа, буса. ТӀаккха дий хьона, со хьалха волаш, тӀехьа болаш болх баьб оаха дий хьона тӀаккха. Ер Мухьмад мо кегий нах, ший-ший хьалвала гӀерташ дий хьона, ди дӀахьокха гӀерташ. Вай къаман чудоагӀаш зулам да ер, юхатоха деза вай дий хьона, долча хӀама дац яхаш дий хьона, уж къамаьл долаш лаьтта кегий нах ба ераш. ТӀаккха дий хьона, Дала къахетам болба царна, Дала гешт долда. Из зулам вай мехкара дӀадаьннад хӀанз дий хьона, зулам дӀадаьннад дий хьона, тӀаккха кегийча наха ха деза, берашта ха деза дий хьона, уж дӀабаха кегий нах фу бахьанца уж байнаб а, фу бахьанца Даьла кхерал дӀабирзаб дий хьона. Укх къаман бокъо тоае а дий хьона, укх къаман порядок хургйолаш лаьтта кегий нах ба шоана уж. Шоай са а даьккхад цар дий хьона. Из Мухьмад мо дукха кегий нах ба, со волча 48 саг дий хьона дӀакхалхар, с 93-го года по 2013 год. Вай къам бахьанца. Цудухьа дий хьона, чӀоагӀа лоархӀам ба ер, тахан ер организовать даьчунна баркал да аз дий хьона. ТӀехьа йоагӀача поколени дий хьона истори, вай истори ха деза вайна. ДӀабахача кегийча наха лелабаь болх ха деза. Ер Мухьмад мо кегий нах цӀаькхаза яхаш дий хьона ди долаш, къаман яхь Ӏо ца йолаш, сий Ӏо ца долаш дий хьона, Даьла аьхарта дӀабирза нах ба ераш, Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Даь-нана а дий хьона Дала иман, сабар лолда. Са веший воӀ ма вий ер, тӀаккха дий хьона аз дукха вувцаргвац, хӀана аьлча, хӀанз а дий хьона цох къамаьл де ца могаш дий хьона, байнача кегийча наха дий хьона, уж хьадагаболаш хӀара къамаьл де вӀаштӀехьадалац дий хьона. Ди долаш нах бар. Къурднаькъан Мухьмада цӀерагӀа дӀахьоча яхьашка дакъа лоацаш СоагӀапчера Дуллакорча ишкола дешархой бар. Иштта цу тайпара къаман къонгий цӀерагӀа мероприятеш дукхагӀа дӀакхухьаш хилча тешалу къонахий тӀехьен дикагӀа вовзаргхилар. Ер турнир оаха вӀаштӀехьа мишта яьккхай аьлча, укх шера хьалхара еш я ер. ДӀахо кхы ергйолаш я, хӀара шера ергйолаш я, цу хьалха лаьца, цу Коригов Мухьмада хетаяь лаьца, ер турнир ергйолаш я. Бераш тхов долаш, дукха кегий нах ма бий вай байна, хӀанз Мухьмад санна дукха кегий нах ба, Ӏаьдала болхлой байна, дика кегий нах да ба, Дала ший гешт долда царна, Дала ший ялсмале совгӀат долда царна. Укх юртарча наха ма вовз, хӀокхунна из Мухьмад, укх юрта мел вахача сага. Кхыча юртара хьавенача сага вовзаргва, иштта Коригов Мухьмад вар, иштта болх моттиг хиннар аьлча. Дер бовзаргба, дика хӀама да из, сога хаьттача, из дӀадоладар дика хӀама да, ер дӀадоладаьчунна Дала ший аьттув боаккхалба, бе мо долаш да хӀама дӀадахьа тӀехьа. Яхьашка дакъа лаьцача дешархой грамоташца, майдилгашца белгалбир кагирхой комитета кулгалхочо Къурднаькъан Бахьаудина. Уж дӀаеллар Мухьмада воӀо ИбрахӀима. Къурднаькъан Юсуп Мухьмад ваьв 12-гӀча марте 1983-гӀча шера СоагӀапча. Дезала юкъара цаӀ мара воацаш хиннав из. Хьалха хӀанз мо паргӀатонаш хиннаяц. Программа турпалхочун да-нана хьанна къахьегаш баьхаб шоай юрта. Нана Мадина МагӀалбикерча районе библиотека кулгалхочун гӀонча йолаш, хӀаьта да Юсуп цу юрта шофера болх беш хиннав. Къурднаькъан Мухьмад эздий волаш кхийнав нийсархошта юкъе. ХӀаьта Мухьмад 1989-гӀча шера СоагӀапчерча юкъарча 29-гӀча ишколе деша вотт. Дика дешарца ишкол яьккха валарца цӀагӀарчарна лов из деша оттаве. Наьсарерча экономика бокъонеи яхача института филиале, юридически факультете. Заочно вагӀаш цунна лов чурчхалкий органа структурашка болх аравала. Цун рузкъа хул Сипсой гӀала тӀарча ППС болх отта. Цул тӀехьагӀа ГАИ перевод ю цо. ЦӀагӀарча наха дехар даьд, шоай воӀ балха хьавалар ловш, дӀа-хьа ах безаш бола никъ гаьна хилар бахьан долаш. ХӀаьта 2003-гӀча шера балхара дӀа ца валар ловча, цун балха переводе аьттув боал МагӀалбикерча районе. Ше йиса балха ха цига йоаккх цо. Вон ваз балхара яьлча дий хьона Мухьмад. Но цун жизнь соцалуш ханна-м, дайна хӀамаш дийца вугвоацаш, уж дукха хӀамаш дий хьона, хоза хӀамаш, ди долаш дола хӀамаш хьаийккха дӀакъайлаваьнна Мухьмад ва. 12 сахьат даьлча мара цӀа ца доагӀаш моттигаш нийсъеннай, хӀана аьлча йоалаш обстановка дий хьона, хьадахкаш вац, цӀадахкаш вац дий хьона. ТӀаккха цу Сипсой-ГӀалара дар тха база, цу Сипсой-ГӀала тӀара дий хьона, укхаза МагӀалбике ваьвеш хилча, иштта со-м гӀоте вар со, гӀоте дий хьона, цига ваьвеш хуле сога ма алалахь, со чехка дӀавоагӀаргва, чехка юхавоагӀаргва, юхавоагӀаргва яхаш моттигаш нийсъеннай, ихав дий хьона. Из дӀа дий хьона. Ну, аз чӀоагӀа цаӀ ма ца хилара, кхо ваьвар из, юха изар хӀаьта дий хьона, деррига Даьла кара хӀамаш ма дий. Ди долаш вар, ший хана воацаш хьаькъал долаш вар. Ший хана долаш дий хьона, ший хана доацаш ди долаш вар. ТӀаккха эздел вообще дувца мишта дезар. Тайпан юкъе, хӀанз вай тайпан юкъе, любой хӀама нийсденначул тӀехьагӀа дий хьона, эггара хьалха хьавена дӀаотташ вар дий хьона. ТӀаккха сай эггара чӀоагӀа йола тешам йола поручени цунна тӀа яхаш дий хьона, дӀа Ӏамада ваьвеш хулар каьхат ийсий. ТӀаккха дий хьона, сай из веший воӀ хилара, сай нийхи хилара дий хьона, дукха из ухийтар-кх аз дӀа-хьа дий хьона. ТӀаккха вахар вар сахьат даллалца дӀакхача веза, или ах сахьат даллалца кхача веза аьлча. ДӀакхаьчача тӀехьа дий хьона, молодой ма варий, дӀакхаьчачул тӀехьа телефон хьатӀа, вот из со укхаза хьакхаьча ва, из поручени чакхъяьнна, юхавийрзав со аьле, хоам беш. Из ответственный вар. Тешам ма хилар со дий хьона, тешам яха хӀама вообще ювцаш ма йий, ответственный чӀоагӀа вар. ТӀаккха иштта дий хьона, дӀа-хьа ма бахьанца, укх передача тӀа гӀолла дий хьона, тхоай хиннаш бола новкъостий хьоадала ловра сона дий хьона. Иштта ди долаш дӀакхелха дукха новкъостий ба, царна Дала къахетам болба. Бисараш маьрша боахаболба дий хьона, сона хетаргахьа дий хьона, массанахьа ба, ну, соца хиннаш бола новкъостий, цаӀ мо дий хьона, ший мел диъ долаш, яхь йолаш дикка нах бар дий хьона. Безача бетта дӀаяхьача вӀашагӀкхетаре гулбеннараш мовлат дийшар. Мухьмад дагалоацаш хьабаьхкача хьаьший боккхача безамца вийцар. Мухьмад цхьа мара воацаш, даь-наьна дий хьона воӀ вар. Тхона массанена эшаш вар из, ший дезал, хӀаьта зӀамига долаш дезал дий хьона. ДӀакхалхар ма хиларий цун, цун эггара чӀоагӀа дар фу дар, цхьа мара воацаш, цу милице дий хьона, цу хана чухь лир латташ моттиг яр, дукха боабеш кагий нах бар, хӀаьта а дий хьона. Е болх бергба аз хьона, е болх беза дий хьона. Нах морг со, аьнна, иштта ший балха араваьнна болх беш волча, са Дала декъаза баьхача наха кара валар хилар цун. ХӀаьта из Мухьмад, из эккхача хана больнице Ӏочувигар со вар. Са машина чура дий хьона, со араваьккха, скорая помощь тӀавола, оаха дӀахьоча хана, даже сога дий хьона, чӀоагӀа тохаваь вар из, бакъдар аьлча. Сабар де, хӀама дац яхаш, иштта дий хьона, из ди долаш саг вар из, кӀаьнк вар из. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Эший даь-наьна цхьа мара воацаш вола дезалхо хила дар из, хӀаьта бекхам боацаш хӀама дац дий хьона. Дала раьза шоана хилва, е хӀама вӀашагӀ мел даьлча хилва. Сатохар мара хӀама дац вай. Ну, цун тахан 5 ноября дар из, моттиг хьахинна ди. Во ди дар, бакъдар аьлча. Цу хана чухь дий хьона, укх юрта, хӀанз укх юрта дукха кагий нах байра, укх юртара. Мишта да хьога, лир муха яр из. ХӀаьта дий хьона, Даьла къахетамца хӀамаш дӀадаьннад вайна юкъера дий хьона. Тахан хьаяь из турнир дий хьона, е патриотизм яхаш йола хӀама вай укх дунен чу мел дола хӀама дувце, кагий нах баха безаш ба, лела безаш ба дий хьона. Укх мо болча кагийча наха пример оттаеш. ХӀанз Мухьмад морг бола кагийча наха пример оттаеш, дӀахо дий хьона, дӀабаха а, лела а, тӀехьа йоагӀача поколени дий хьона пример я ер турнир хьаяр. Е вӀаштӀехьаяьллачун, укхаза къахьийгачун Даьла раьза хилва. Фу дергда вай? Дала ялсмале охло волва цох. Вай мехка лаьттача чоалханча хьалах дукхача даьга-наьнага гӀайгӀа кхаьчар хьамсара дезалхо къоаставеш, дукха дезал битаб бой долаш. ХӀаьта Ӏоажала къоаставаьча саго шийна тӀехьайита лар, шийна тӀехьа хоза цӀи йитар да. Даь дикаш, из ди тӀехьа йитар. Иштта наьха тешал а. Мухьмад зӀамига волча хана денз цар эздел долаш, иштта дий хьона, Кургане тхо болх долча хана цига иштта укх дунен тӀа хьавалар хиннадар цун. Деша вагӀаш, эздел долаш дий хьона, дукха новкъостий болаш, дукха моттиг йолаш дий хьона, моттиг яр цун. ТӀаккха иштта дий хьона, се из дӀаводан даьнна, аз иштта Нальчике дӀавигаш дий хьона, цига нах бовзаш, моттиг яр цун дий хьона. ТӀаккха тхо долхаш дий хьона, иштта заправке дицденна, бензин кхоачашденна, тха моттиг нийсъелча, аьлар Мухьмада, даь балха тӀа волаш, аьлар, аз гӀулакхаш леладаь дукха нах ба укхаза, аьлар, хӀанз аз телефон дӀатешаш хьатӀабоагӀаргба уж, аьнна. ТӀаккха се велавенна даьнна, цунна цхьа иштта из хийттанна даьнна, аз аьлар дий хьона, дӀатӀавола хӀаьта, Мухьмад, аьнна. Цо телефон дӀатӀаяь дий хьона, 2 минот даьллахьа дий хетаргахьа, иштта сиха ала йиш йолаш, цӀийхе уж бар йоагӀа аьнна Ӏаддолаш дий хьона, черсий хьатӀабаьхкар, машенаш царна бензинаш дахьаш дий хьона. ЦаӀ-шиъ хьатӀавера дий хьона. ТӀаккха дӀахо а дӀадаха дий хьона, тхо иштта Баксанский ущелье а цига сайна водопадаш йолаш, иштта цунна хоза хетам дарий аьнна дӀавигача. Цо аьлар, Даьла, аьлар, иштта укхаза балкарца цхьа гӀар яьннача метте юкъе нийсвенна, аьлар, цар хӀама моттиг дӀакъоастаяьр аз, аьлар, иштта новкъостий болаш укхаза ваьгӀа вар со, аьнна. ТӀаккха аз тха йиший воӀо подтвердить дир дий хьона, иштта шоаш болча хана иштта хьатӀабаьхка нах бар уж, оаха, Мухьмад лоархӀаш бар уж, аьнна. Иштта масса вай дӀакхелха кагий нах дика бараш ма бий уж, дукха мел бараш дӀакхелхараш дий хьона. ДӀадийцача-м дукха дар цох дий хьона. Балха тӀа волаш, Даьла хьай балха болаш, оалар аз цунга: Мухьмад, тахан, масала, отделе саг хьачуваьлча дий хьона, хьо дӀалачкъа везаш хӀама дац, дӀатӀавахе, салам-Ӏалам фуд-малад дий хьона. Болх, моттиг хьай бе, гӀулакх де аьттув болаш дола хӀама, гӀулакх де хьай аьттув боацар дий хьона, доацар паччахьа ийша дий оалаш да-кх вай даьша дий хьона. Хьай доацача хӀаман дий хьона, ала хӀама мичад, дӀахо долча хӀаман дий хьона, гӀулакх де, сагах узалуш ма хила, сагах дӀалачкъаш ма хила. Хьай балха волча хана, хьай балха доагӀаш дола дий хьона, хьай регламента доагӀаш дола хӀама мара балха тӀа хӀама ма леладе, аьнна, иштта хьехар дӀадора оаха цунна. Тахан дий хьона из дӀакхалхалца вай наӀарца саг вена, укх Мухьмада ер гӀалат даьд аьнна хьааьнна моттиг яц. Яле хьатӀабаьхка ала йиш йолаш бий уж. ТӀаккха цхьацца бахьанца дӀакхалхар ма хулий сага. Цунна дий хьона ший Ӏоажал хинна хургья-кх из. Е ма дий аьнна наӀарга вена саг волаш, хьанийсденна Ӏоажал яц цун ер, дӀанийсденна зуламаш долаш, дуккха кегий нах тха тайпан, мехка а дий хьона, хьалха оттабича а дий хьона, дика хургбар аьнна хеташ, цул боккхагӀа болаш дий хьона, дукха дий хьона, тха тайпан кегий нах дӀакхалхар дий хьона цу наькъа. Иштта цхьацца зулам долаш нийсделар из. ТӀаккха тха тайпан боацаш, вай къаман дукха кегий нах ма барий. Эздел долаш, денал долаш, дукха кегий нах хьанийсденнад из зулам. Иштта зуламе ха яр из. Тахан Даьла къахетама, алхьамдулиллахӀ, зулама ха дий хьона кӀезигагӀа я вайна. Дала кхы а дӀакӀезигайойла из, Дала вай барт чӀоагӀболба, Дала шоана баркал хилда, укхаза хьа мел баьхкача наха, ер турнир вӀашагӀъеллачо, укхаза хьалхале мел лелаяьчо, Даьла раьза хилва шоана. 2004-гӀча шера цо йоалаю эздий саг ЦӀечой Марьяна. Цхьабакъда, цхьан дукъ баха рузкъа далац цар. Мухьмад кхелхача хана цхьа воӀи цхьа йоӀи дисад цун. Мухьмада цӀен-нана ший маьрцӀашта барт болаш, эздий ший дезал кхебеш ях. Дийшача саго хьоахадар, бусалба саго ший яь чӀоагӀо лораяр мел деза да. Мухьмад ший ден дош лорадеш, Даьла паразаш кхоачашдеш, нахаца юкъара волаш ваьхав. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Укхаза къамаьл хьийгачарна, укхаза вӀашагӀ мел кхийтачарна Даьла раьза хилва, Мухьмад дагавеха, акхар хьашт кхоачашде аьнна укхаза хьа мел веначарна Даьла раьза хилва. Саг валаре, валаре, мел зӀамагӀа вар аьнна доацаш, мел воккхагӀа вар аьнна доацаш, мел могаш вар аьнна доацаш, мел дий хьона из къалвиса метта уллаш вар аьнна доацаш, могаш вар лаалаш, могаш боацараш бусаш, зӀамагӀа вар лаалаш, воккхагӀа вар бусаш, из Даьла къайлагӀа латташ кхел ма йий из, е Мухьмад зӀамига волаш венна ва ер. Е Мухьмад зӀамига волаш царцига дукха фусаме чулийстад тхо, сулас хан зӀамагӀа, дукха зӀамагӀа веце. Цо цхьа хӀама хьоахадаьд аз иштта, цо саг йоалаеш йолаш йола ха. ЧӀоагӀа иштта саг йоалае моттиг яр са, иштта дар, иштта дар аьнна, цхьа къамаьл тоссадалча. Аз аьлар Мухьмадага иштта, бокъонца тоба даь хила веза саг, ламаз-марха долаш хила веза, бокъонца кийча хила веза аьлча, Ӏа мел яхаш долаш дола хӀама хьаде долаш ва со, аьлар. Ше яхаш долаш дола из дош кхоачашдеш, маьждиге воагӀар, ламаз-марха долаш ва, динца цхьана хилар, оагӀув бузбанна из хилар, аьлар аз. Ши бутт бар е кхо бутт бар хац сона, валлахӀи, хьалха телефон теха цхьа хӀама тоссаденнадар цунна. Иштта хӀама дар са, аьлар, со нахаца ва, аьлар, нахаца цхьана, юртаца цхьана, бусалба динца болаш болча нахаца со къастаг волаш вац, иштта да са хьал аьнна аьлча, шийна дӀатӀабилла болаш бола болх, из болх дӀачакхбаьккха, тоба даь, юха цхьаькхаза тоба даь, ше тоба даь воллашкахьа, имане волаш, исламе волаш, ихьсане волаш дӀакхалха хилар са Мухьмада, Дала гешт долда цунах. Цига мел байначарех Дала гешт долда. Уллув отта, хьавийхача хьавола, дика новкъост волаш дӀачакхваьлар Мухьмад. Иштта цун тӀехье иштта хьалкхувш латт. Цунах Даьла долаш цхьа дикача хӀамах Дала иштта дика фусам-нана нийсъяь, цу Мухьмада тӀера сагӀа луш, иштта цу Мухьмада дезал кхебеш, иштта беркате дезал хьалкхебеш йола цун фусам-нана. Цу Мухьмадах Даьла долаш цхьан беркатах хургда-кх из, Дала цун беркатах ма доахалда бусалба мел вар. Укх РабиӀул-аввал бетта хьурматах Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Зиналаш, зуламаш Дала вайна юкъера дӀадоахалда. Могаш боацачарна Дала моаршал лолда. Дала ялсмале чу вӀашагӀтохалда вай дерригаш цу Мухьмадаца цхьана. МоллагӀча метте гӀулакх деш хилча, ший саг аттагӀа ва. Цхьабакъда, Мухьмада балха хиннача цун даь-вошо хьоахадар, мел тешаме оагӀув хиннаб ший веший воӀа. Ший балха декхараш цо дизза кхоачашдеш хинналга. Даьла, сох цхьа случай хилар тӀа, дий хьона, гӀазкхий бар, гӀазкхий укхаза, гӀазкхий дукха ма барий, тӀаккха цар мероприятеш, дий хьона, возглавить ма йой, ну, тхога кхаьча мероприяти яр-кх из, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, дехьара эггара ответственный моттиг яр, дий хьона, дехьара бараш дӀагӀоргболаш моттиг. Цигахь, дий хьона, старший определить веза, вахийта веза аьнна, аз определить баьча тӀехьа. ТӀаккха сона юхе вар из, постоянно соца вар из, дий хьона, аз лелаеш. Со ваттал цига, дий хьона, со ватталахьа цига ответственный ераш. ХӀаьта со ватталахьа дӀа а ваха, дий хьона, из моттиг хьалаьца. ЛачакхаьццалгӀа дац цунна цига цу гӀулакха енна медаль я, дий хьона, тахан. Эпсар вацар из, ну, сержант вар, но эпсара тӀадуллаш дола, из декхар тӀадуллаш, дий хьона, из дола ответственный волаш лелаш саг вар. Ноябрь бетта 2008-гӀча шера вӀалла дагадоацаш, тийшача балхах, зуламхой карах вайна юкъера дӀакъаьстав къаман сийдола воӀ, милице сержант хинна Къуригнаькъан Юсупа Мухьмад. Из дӀакхалхачул тӀехьагӀа цунна еннай Ӏаьдало орден Мужества яха майдилг. Ара дӀаухаш болх беш ва со. Са сай билет эца аьнна нигат долаш хьачувера, са хьачувенгехьа балхара телефон тея. Балхара телефон тея дий хьона дӀавийхар из. Балхара телефон тея из дӀавийхача, иштта ший рузкъа болх бу-кх са хьачуваьлча, цу машена кӀира венна, иштта бӀарахьежа, кхы дий хьона машенага хьежаш, цун хӀама йоалае аьнна хеташ, тха никогда хӀама хиннадац, хӀана аьлча, масала, цхьа зуламхо саг ший хилча дий, зуламхо ший хилча дий, кхераш ба хулий саг хӀама дий. Кхы иштта дий хьона, тхоаш ца хилара дий хьона, цига дӀакхоаваьлча, цу машена кӀира венна дӀабӀарахьежа, са дӀачувахача дий хьона, Ӏердиг фуд малад аьнна сога дӀайистхинна, из Мухьаммада балхара телефон хьа а тея, сразу дӀаараваьнна дӀавахар. Из дӀаваха дий хьона, дукха яле цхьа 5 минот йоаллаш телефон хьатеяр сога, иштта машина иккхай. Иштта дий хьона, ну, иштта ӀотӀадилла дий хьона, иштта больнице дӀанийсделар из дий хьона. Цунна лораш хьаяьлар дий хьона, лазар чӀоагӀа хиннад цунна. Лораш дика хьежар, нах дика хьежар, нах дика орцабаьлар. Новкъостий чӀоагӀа эттар цунна. Тезет долча хана новкъостий дукха эттар. Даьла раьза хилва царна массанена. Эггара хьалха тӀанийсвенна Мухьаммад вайна цига, тха даь-веший воӀ. Цу юхе администраце болх беш ва из, заммэра, хӀанз а болх беш ва из цу чу дий хьона. Цу юхе волаш, сразу цига тӀанийсвенна вар из. ТӀанийсвенна, из машен чура хьаараваьккха, Ӏочувига, сознание терять ца деш, до последнего сознание терять даьдац цо цу больнице ӀочувахачӀа. Лазар чӀоагӀа хинна дале а, иззал чӀоагӀа денал долаш саг вар из. Ӏаьдала балха дӀаводаш вар из, отделера телефон тея, балха дӀаводаш нийсвеллар цунна из. Цу тӀа гӀолла дале дий хьона, из моттиг иштта хьанийсъялар дий хьона. При исполнении оттаеш цу Ӏаьдало орден Мужества а луш, иштта моттиг нийсъелар цунна. Царна а Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана, шоана баркал ара лов сона. Тахан даьхка укх Мухьаммада хӀама даькъе дакъа лаьца, укхун гӀулакха оттагӀа мел ваьнна сага, е дага мел вайха сага Даьла раьза хилва. Тахан диъ долаш, мехка, юрта, мехка накъаваргволаш, эздий волаш, воккхагӀа, зӀамагӀа долаш, дика зӀамига саг вар из, малагӀа тайпа дале а, Даьла кхел латта хургья-кх цу хӀаман. ЧӀоагӀа хьашт доацаш дукха эздий болаш, юрта, мехка накъаваргволаш, дукха кегий нах дӀабихьар цу хӀамо Ӏаламате. Даьла къахетамца тахан дӀадаьннад вай къаман юкъера из хӀама. Дала кхы юха дӀа пурам лолда цу хӀаман, низ кхоачаш волча Дала ше. Мухьаммад къона волаш дунен чура дӀавахар кегий бераш юхе дуташ, берригача гаргарча наха из вовзарашта йоккха чов хулаш. Программа турпалхочун даь-йишас доаккхал ду из наха везаш хинна хилар, из наьха дегашка ваха висарах а. Укх гӀулакха тохаденначар, орцагӀбаьнначар турнира. Дика волаш, дика волаш, дика кӀаьнк вар тха ер чӀоагӀа. Сона хац укхаза фу аргда. ЦаӀ мара. ХӀа, веший воӀ вар са ер, цаӀ мара воаца кӀаьнк. ДӀа а ваьккха, воша витар са акхар. Сона хац, Дала нийсдолда-кх ер кӀаьнк. Даь вар гаргало лелаеш ма вар, дика ма вар, дегӀ ма дар, сибат ма дар, хьаькъал долаш ма вар, наха юкъе лерттӀа саг вар. Дика вар, дӀа ма воаккхий акхар. Нана йитар, цаӀ мара воаца воӀ дӀаваьккха, йиша, да витар, йижарий битар. Сона хац, цу дийнахьа, цу бейннахьа хьеббац сона. Тхо из хиннача дийнахьа чӀоагӀа хӀама дар, чӀоагӀа ди дар хьона, тахан дар. Тахан 5 ноябрь дийр цар из. Даьхкад тхо укхаза, хьадаьхкад тхо. Тха вешийна хьава ма ганзар укхаза ший цаӀ мара воаца кӀаьнк. Кхы бе дувца вӀаштӀехьадаьнна хургдац. Албакнаькъан Жабраила байтий мугӀараш доаладе ловра сона. Ваха безам ба са вахаш, сайна мога гӀулакх деш. Ваха безам ба са наха, сона къаьга сигале эш. Ший могаш дола гӀулакх деш, ваьха дӀавахачарех цаӀ хиннав Куригнаькъан Юсупа Мухьмад. Цо мо болча наьха цӀераш йиц ца еш, даккха ба а Дала аьттув боаккхалба вай.